Sejarah awai, Bahiyah. Bahiyah seorang perempuan. Sidroe ureuëng meuninggai dunia. Meuninggai dunia, aneuëk geuh bak teumpat beuet. Ban jiwoe aneuëk bak teumpat beuet, ijak ziarah kubu mak jih. Nyan ban. Phon-phon jibeuet kon ka ziarah kubu mak. Man cara ziarah phon kana jih hana muphom meunurot jeuet. "Assalamualaikum, Ma." Hai aneuk miet, "Assalamualaikum, Ma." Nyoe lôn ka trok. "Hai Ma, assalamualaikum." Hana trok lagée saleuem. Ha, ada hana trok kujak cit. Nyan ikheun. Mak teungoh ijak lom. "Assalamualaikum, Ma." Kata gura, ka baroe kujak ubak saleuem, hana trok saleuem. Ikheun lé aneuk. Iklik tu. "Hai Ma, hana trok saleuem." Dengan kuasa Allah, geuseuôt saleuem lé Bahiyah, "Waalaikumsalam ya waladi." Sejahtera, "Waalaikumsalam, hai aneuk lôn, ka kajak bak lôn." Man pat droe ma? Ka lagée lom. Pakon saleuem trok untuk aneuk peugah pat droe ya. Hana. Akhirnya deuh-deuh lah lam rahsia. Hai aneuk lôn, seulama gata jak-jak, tabaca Fatihah sikrak, tabaca Qul huwallahu ahad 11 krak, geukirém lé malaikat keu lôn beumacam bagai dum makanan, minuman dan pakaian, geuboh dalam bungkôh sutra geujok keu lôn. Dan ureuëng-ureuëng laén nyang na sapat-sapat ngon lôn, jikirém saleuem keu gata, bahwa deungon gata jak bak lôn, hai aneuk meutuwah, ureuëng laén phui azeub. Nyan bah. Ma Jumat nyang keu lheueh hai aneuk hana kajak. Ureuëng laén ka tanyong bak lôn dum. Hai Bahiyah, aneuk droe hana jak bak droe. Nyoe ka tu'um lom lagée tanyong. Nyan jijak bak ma droe jih. Ijak bak kuburan ma droe jih. Óh ban jih ka lheueh ibeuet barô muphom, "Assalamualaikum dara qaumil mukminin." Nyan ban, "Wa inna insyaallah lahiq bikum lahiqun." Barô muphom, watée ka rayeuk ibeuet. Nyan jiduek mantong jibaca Yasin sinan, kon mak jih mantong amphon desya. Ureuëng-ureuëng laén amphon desya nyang bukon ma jih. Nyan lagée nyan peue bukon jasa. Bukon buta.